e per tutti ragazzi benvenuti questa nuova gameplay come va sono io il vostro tra il peggiore oggi faremo la campagna di centro world come ve l'avevo promesso in realtà c'è vero più o meno promesso nel video di introduzione tra l'alisa dei video che farò ce la sento lui infatti oggi lo andremo a fare perchè mi voglio divertire un po' con io ma poi anche per far sta bene a voi dopo tutto so sicuramente che ci divertirebbe un casino sicuramente questa mi piacciono prima a me e poi a bulla poi non so forse perchè non c'è la mia grande grafica purtroppo dovevo fare mostre ai pilati ma non lo vado a fare perché non va ho filmato sembrati poi quelli che la lexus contro uno di loro che lo di un po' di potte oh dio oh my dio super excellent Japanese commercials easiest money you want to know Rand Lawson is right up there you ready for this no worries no worries venga la ruota qui io sempre prendo ok just to ride along man so don't get all Hong Kong star on that I am a method factor if I'm going to play a scene with an 8 degree of emotional truth I gotta make it real dressable bird don't get real you're robbing a bad dress like yourself no you did wouldn't want to be done yet ultra postmodernism I love it I'm calling to say it's money but do we really have to drag this asshole actor around could you are some slack he's just researching his part may I help you sign a waiver alright people nobody moves nobody dies but ok ragazzi che dove do rimandare a giocatore ma l'abbiamo neanche cominciato è già visto diventare un casino dove sono eccomi qui ok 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 o my dear oddio una prostituta al po e' morto ok è adorato Qua credo che posso andare Andiamo al piano alto Sempre che ancora venti Bello questo computer però Ma io ho l'altro Che è meglio Vabbè Questo che è vivo Non so proprio con la gamma Ma non è giusto Deve crepare Vabbè Ora non potrà mai più dire Qua ho quello che voglio Ecco qui Addio Oddio Ancora vivo E' semplicemente fantastico E' sempre più vicino Alla mia meta Così va Così va C'è un salto Non c'ho fatta E' bello E' finito di campare Oddio che Oh cazzo Dove dovete morire Non è frutta proprio Facciamo la modalità minchia potenza Tanto ragazzi Guardate qui Oddio Messaggino Ah fanculo si è morto Non puoi vivere Quanto vedo che si è preparato Vabbè la situazione è acquista Io ora lo vado all'amazzare Gli faccio una mega Oh aspetta Prima questo Tu non puoi vivere Che vita è Se tu vivi Ed era ancora vivo Ecco qua Aspettiamo Ecco qua Oddio Ma me l'amazzare Ma ora che Eh ma affanculo Oh no Ah sei morto Crepa di morire Assalto E anche tu ti ricordi Stai sempre su cazzo E non muo Oddio Che me la salto E ora amore E ora amore Muore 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 la manzi Allora Allora E' mio amico E' mio amico Però la manzo E' mio amico Come va Oddio E' passare E' passare